Begini dah namanya, kali kita kuntang lantung sore nyari temen ngopi kagak ada. Kita mau kemana juga kita bingung nih, duitnya kagak ini. Dah lah, andalan atu-atunya cuman motor noh. Kita mau gadehin juga, kita juga bingung. Kalau mau acak icik kita bingung. Kita mau minjem sama temen juga, romannya temen juga, romannya takut buat dipinjemin. Lagi saudara romannya sah ilah, asal niat muka kita juga romannya dia udah ngeluh aja. Aduh, bisnis lagi sepi lah, kerjaan lagi dikit lah. Oh, ada aja alasannya kalau niat muka kita. Dah, emang muka kita mau muka pinjaman apa roman-romannya? Paling kita juga mau pinjam. Iya, jadi sebuah bingung ini romannya kita. Set deh ya lah, oh, tanah mau diukur tanah pabrik ini lebar banget. Hah, ilah, nasib nasib dah. Iya, kadang kita cuma ngoceh-ngoceh aja gini, kita bingung sendirian gini, kita bingung. Iya, kita mikirin nasib kita ini begini aja. Ini kerjaan juga kita mah udah apa? Iya, yang sono kemari kita.